ketua. See. Tia medical ma be fro. So the number na ma wo. Wo dia mo nyina. Sisi an. Idina mboy na ye mi de. O sin ketua de. San ketua de na mi de papa se edini de mi tia na mi wu. Hwe. Na oni min kura brim ena ni di sa efne no. Nketua de, min ketua de, min ketua de. Inti madam fu bi kura no. Bono so de bonum. Ka chiri kwa mi apia. For the bonum ketua de. So, I will share free me ho. Me na me this attempts. Oh yes, sure. Me oh no kura na me ka chiri ho. So, see you be any say unse mu namfo for mo ya miansa. So, when I'm don't and I see na me do abesha ha. They say me do fast. What? What? Olma. Oti tu swam pa sese. Olma. Inti tu swam pa se de wo ye wo Ghana ha eye. Sebi yo na akora su konu ma ti sese. No wa be ti akora ya so na wudi ni wura wo yi mu. Inti oluma eye. Inti wadi wo fie. Inti wo ye mo ba. Pa wo be tiri na sa ha. Adi ni wura wo yi mu. Adi ankasa na wo ye no. Wo be se wo ya akora ni biribi wo. Inti wo ye ni bi baboni ya ko wo mu. Oluma. Sorry. Oh, sorry. Oh, Bobby, but wiper on. Oh, Bobby wiper. Sadat here. Into who Cosua saying Chinima. In Chiniman Quala Sabia, Yaba warm. No Matima baby be a Magana. No war penny at this to Tony to. And Yakura Rabba so war you. And me, any peba, any peba, any peba. Penny Mubaha, Penny Toto, 40 years ago, when you're 14. I would never when you're 14. When you're 14, winning the age. What's I? Winning the age. Who is on the age? 17. Well, 17 years. Now, who's 17 crowded Papa Penny? I would tell one for Georgia, who baby and for you. I was a teacher to have a tra, so La Course was a deal. I'm a chocolate I can get to Asha. That's all I'm saying. Come and say, oh, no matter. Come on, go we are jump Kurasini, Onyabi, inti we na ni brabere. Se ko onyabi anka we nkwade wo ye wo baye. Kurasini abrantie. Bush boy. Stupid guy. Yeah. Sa ankwase asem no Ghana fo mpese mu ni media no. Emfa me. Ghana girls. Omu feel me. Keke. Wey obesaba me wiwo mo miensa me na maka me susu me wiwo 1 2 3 sense bia be friend 1 2 3 me no monsa eso sansa no enti sa 1 2 3 no nti me say me wiwo mo 3 na bu upo Ghana for boys Nya Jimmy no